jenaaj leḷọk iien in kiiō ñan baba ñe emaroñ ba jidik ṃokta jān ad jinoe. Emān President eo an Billfish Club eo an Ṃajeḷ in. Inaaj kōtḷọk bwe kōnono jidik ikijjien iien in elukkuun ḷōmṇak eo. Ṃoktata kaṃṃoolol Irooj kōn juon iien eṃṃan. Ewōr bōktok juon iien eo me ñan baaṃle in elukkuun aorōk kōn wōt aer keememej juon eo kar ṃōttaer im ear etal jān mour. Āinwōt ami jeḷā, Ḷajen ej kar juon ri-eọñōd. Im jatin aolep iien ko ej eọñōd, ej wiini bwebwe eo eḷaptata. Im unin aer kōṃṃane juon men in ikijjien bwebwe eo eḷaptata. Kōnke ren keememej, ajri nejin im jibwin ren keememej kōn wāween in. Ak jerata ilo rainin, bwe ejjeḷọk juon iaer ewini, jen ba elōñ bwebwe, ak rejjab qualify, rej pād ilo 75 pound. Ej aikuj 40 im wanlōñḷọk bwe en qualify ñan billfish regulation ke, jen ba rule an billfish. President an billfish ej ba Ryan Anderson ej kōmeḷeḷeiki aolep men kein ak ṃoktata ij kaṃṃoolol koṃ ṃaar kōn iien ko ami reṃṃan ko koṃ itok ñan juon iien eo me jej bar celebrate ak keememeje iien eo Ḷajen ej kar jako. Juon ri-eọñōd eo me ijaje itaake ekkā wōt an kōṇaan wiini bwebwe eṇ eḷaptata. Im ej ajri ro nejin im jibwin rekōṇaan kōṃṃane iien in bwe ren keememeje jiṃṃaer im jemāer, im eñin rej kōṃṃane ilo aolep iiō. Kaṃṃoolol koṃ aolep bwe eḷaññe koṃ naaj kar jab itok enaaj kar juon iien ejjab eṃṃan. Āinwōt ejjab aiboojoj im eṃṃan āinwōt ami itok im kaarmej iien in juon iien eo eḷaptata. Eṃōkaj jidik kein bwe boñ kar bar āindein an kar iiet armej. Ak ej boñḷọk bwe ej itok jerka eo ej etal im booḷ aolepen lowaan ṃwiin. Kab ke renaaj itok ñan iien kūr wōn eo ewin ilo nōṃba 1. Nōṃba 3 ṃokta, 3, 2 im 1 āliktata. Ilo kōkwein kijdik eo ñan iien in me eḷap ñan Ḷajen. Ejjeḷọk bar naan eḷap, koṃ kanooj in eṃṃool ilo wāween in, im inaaj leḷọk ṃaik eo ñan President eo an Billfish Club. Kijak kar ri-Hawaii, jān Hawaii ak kein ri-Ṃajeḷ. Ñan join tok kōjmān im eban bar rọọl ñan Hawaii. Larry Hernandez. Ñan kabbokbok eḷap. Thank you. On behalf of the Marshallese Billfish Club and all of its founding fathers, kabbokbok. Lazarus was a great team member, and we celebrate his blessings with this tournament and the whole family. Sorry we didn't have a big tuna today. I guess everybody was fishing in that school that weighed about 30 pounds, but that's the way it goes. I'd like to thank everybody that prepared the food too. Lazarus's whole family, Salome and the kids, big kabbokbok. I'd also like to thank all of my board and the whole Billfish Club in its entirety for participating and showing a good show. It was 12 boats out today, fishing hard. Plenty of the guys went down to the end of Arnold and really worked it. But unfortunately, we were not able to bring in that qualifying tuna. And in saying that, I think it's a blessing in disguise because, you know, tonight is a very special night for all of us to remember, but we will be able to carry this party on until the big July tournament, and we will be able to catch that big tuna in that tournament and bless Lazarus once more. So big kabbokbok for that, guys. Well, being a relative of Kurt Pino, I'm always full of jokes, but I'm not about to tell one right now. So I just want to say on behalf of the Marshallese Billfish Club and all of its members, Lazarus and the family, Salome, Takao, thank you very much for allowing us to host this. The Marshallese Billfish Club would be honored to continue this on to the years to come. May we see more blessing and more fish, and may we celebrate his life forever. Thank you. So, I guess our next speaker will be, and I know I'm not gonna sing one song. Kabbokbok, kabbokbok. Okay, with that, I'd like to turn it back to our main MC. Kabbokbok. Koṃṃool, Larry. Koṃṃool Larry im Baba, aolep iiō erro ej wanlōñtak ñan ije im kōnono ilo etan baaṃle eo an Ḷaedej kab ilo etan Billfish Club. Once again, aolep ro raar āñin rainin, koṃ kanooj in eṃṃool. Im jeraaṃṃan ilo July tournament ṇe, im ña ij tōmak koṃ naaj kọjete biggest qualifying tuna, bwe koṃwin maroñ bōk prize eo an Ḷaedej. Āinwōt iḷak meḷeḷeḷọk kar 13 ḷoon eo ekar itok in āñin rainin, aolepen men ko koṇaer, rej dik jān 40 pound. Bwijin tuna, ak rej dik jān 40 pound. Bar juon alen leḷọk kaṃṃoolol ḷọk ñan Billfish Club. Al in, ekar ekkōn in Ḷōjeḷañ Kọkọ Kabua, im aolep iien ej kajjitōk ippa bwe in al kake. Ñe epād Ḷōjeḷañ Kọkọ Kabua jekōḷe, al in ej peḷḷọk ñan kwe. Enaaj itok kiiō flag dancers ro an Tar. Im jidik wōt bwebwenato in ikijjien al in. Al in ear compose jān Almira Mimia Momotaro. Im Midian ear wōnṃaanḷọk wōt im e kukure in an. Im aolep iiō ilo concert in an Laajrej, kōmro jibwin Mimia, kōm kōṇaan kwaḷọk al in an ñan aolep bwe ren jeḷā ke al in ear ikkōn in Mimia, im ikkure in ear ikkōn in Midian bwe jen maroñ in kōṃṃane flag dance in an. Bar juon alen leḷọk kaṃṃoolol ñan Almira Mimia Momotaro, im eṃōj an jako jān kōj, ak jej wōnṃaanḷọk wōt im keememej leḷḷap in jibwin. Leḷọk juon kabbokbok ñan Tar dancers. Aolep leḷọk juon kabbokbok ñan Tar Flag Dancers. Leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan Emblem Band im kab Mayor Skinner, koba Seibo. Bwe bōjrak turin stage kiiō, ej koṃ rej ṇa aer tar kañbōjāt dancing ko. Bwe jekōn aer kōṃṃan kōjjo aer kure ko. Jouj im leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan kañbōjāt. Jidik wōt ikijjien kumi an tar kañbōjāt. Ajri rein rej pād ilo tar aolep raan, ej ṃōj aer jikuuḷ, rọọltok ñan tar im jerbal eo aer ṃōñā. Elukkuun aer kile ren ba tar kañbōjāt e. Leḷọk juon kabbokbok ñan ajri rein. Leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan tar kañbōjāt. Oh, my baby girl number 3. You are so young. I am so old. My love for you is higher than the mountain. Hey, I'm not loving you. So why are you ringing my phone for? You're not my friend. Let's go to the beach, eat, let's go get away. Bang, bang, pop it like a stone. Have a drink, drink, now the Bud Light. Bang, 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 you are the come by. Make it strong, strong, let's go get it down. The sound, sound, let's go get it down. Make it two, three, have a good drink. I'ma blow my money. I don't see how you can hate from outside of the club. I'm from Samoa. I'm born from Samoa. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Chacho, when you are a man, sometimes you wear stretchy pants in your room. It's for fun. Kabbokbok, kabbokbok, juon ikkure ṃōṇōṇō jān Tar Kañbajet group. Eḷak juon kabbokbok ñan Miss Kauri. Miss Kauri aolep iiō for the last 3 years ej participate ilo concert in an Laajrej. Jemaroñ ke bar leḷọk juon kabbokbok ñan Miss Kauri. Ekwe ri tōre in eṃōj an pojak tok ajri ro rej ba Mājro Kids, im ilo jidik bwebwenato in, ajri rein Mājro Kids Dancers rej jān aelōñ in Mājej jān wāto in rej ba Jerabto. Koṃ lale bwijin ri mouj wōt rej jān wāto in. Jouj im welcome e Mājro Kids. Kabbokbok, kabbokbok, juon kabbokbok eḷap ñan Mājro Kids Dancers. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Kabbokbok. Ekwe ilo tōre in im ñan pojak tok turin stage, koṃ eo rej ba likatu in Ṃajeḷ. Ña koṃ kar roñ kōn likatu in Ṃajeḷ ro. Ḷaoren, ejjab ḷaoren, an likatu rein rej jokwe ilo jabdewōt. Bar juon alen leḷọk juon kabbokbok im welcome e tok ledik in Ṃajeḷ. Kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok, juon kabbokbok eḷap ñan likatu in Ṃajeḷ. Ak ṃae rej, likatu rein rej pād ilo kwōlo fitness center ke, ṃae ilo aer Ṃajeḷ ke. Ṃae kobaḷọk fitness center ke. Im kakeememej eok ñan jabdewōt ro rej kōṇaan wiini raffle ko an jọteen in. Kakeememej 1 taḷa wōṇāān juon tiket, 1,000 ej grand prize eo. 500 taḷa kab 250. Im ilo stage, epojak koṃ ro rej ṇa etan CC community. Epojak ñan naaj bōk stage ilo tōre in. Bar juon alen, leḷọk juon kabbokbok eḷḷaaj im juon welcome ñan CC community. Kabbokbok. Rein pojak ñan ioon stage ej koṃ eo rej ṇa etan Burare Dancing Group. Leḷọk juon kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Juon kabbokbok eḷḷaan ñan Būrare Dancing Group. Sabes que te hablo con toda sinceridad. No recuerdas los momentos de vivir con una sola razón. Con el pasado todo fue felicidad. Si yo no te vuelvo a ver, no sé lo que voy a hacer. Estar hundido en un mar de lágrimas. Si yo no te vuelvo a ver, yo me voy a enloquecer. Es para mí la locura automática. Si yo no te vuelvo a ver, no sé qué va a ser de mí. Yo nunca supe lo que sufrí hasta que te perdí de la movida, haciéndote daño sin medida, creyendo que te iba a esperar, pero a la vida. Y me pregunto, ya no te acuerdas del amor ni de todo el tiempo que estuvimos juntos, de la felicidad. Te hablo con sinceridad, solamente pido otra oportunidad. Poco a poco pierdo la cordura, si no estoy a la altura, y tu ternura sería la cura para la amargura que me lleva hasta la locura. Si yo no te vuelvo a ver, no sé lo que voy a hacer. Estar hundido en un mar de lágrimas. Si yo no te vuelvo a ver, yo me voy a enloquecer. Es para mí la locura automática. Oye, por más que he tratado de olvidarte y hacerme indiferente, no puedo sacarte de mi mente. El amor no expira, no se enamora. Ya vi que es mentira, tú siempre me lloras. La culpa fue mía y aunque sabes que estamos llegando el precio, me sigues tratando con desprecio. Siempre estoy ocupada, siempre hay un pretexto. Ya no hay más llamada, un mensaje texto. Poco a poco pierdo la cordura, sin ti no estoy a la altura. Y tu ternura sería la cura para la amargura que me lleva hasta la locura. Si volvieras a pensar lo que pasó, si le dieras otro chance a nuestro amor, yo te daría ahora todo mi corazón. Si yo no te vuelvo a ver, no te vuelvo a ver, no sé lo que voy a hacer. Estar hundido en un mar de lágrimas. Si yo no te vuelvo a ver, yo me voy a enloquecer. Es para mí la locura automática. El DIF, ajá, el D, la Z, en el remix. La locura, la locura. Gustavo, pa' que llore. Y pronto, oye, Eddie, ¿cómo es? El diario, el diario. Es para mí la locura automática. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that, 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 that. Gotta get that. Gotta get that. Yeah. Yeah. I got that hit to beat the block. You can get that bass on the low. I got that rock and roll, that future flow, that digital spit, next level visual. I got that boom, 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 gotta be back. I'm on that supersonic boom. Y'all hear that spaceship zoom. When I step inside the room, them girls go eight, eight, boom. Y'all suck on super eight, eight. That lo-fi stupid eight bit. I'm on that HD black. This beat go boom, boom, bap. I'm a beast when you turn me on. Came to the future, Cybertron. Harder, faster, very strong. Sexy ladies, extra long. 'Cause we got the beat that bounce. We got the beat that pound. We got the beat that 808, that boom boom in your town. People in the place, if you wanna get down, put your hands in the air. With your hands on the beat. I be rocking them beats. Yeah, yeah. I be rocking them beats. Yeah, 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 yeah. Ha, ha, ha. Here we go, here we go. Satellite radio, y'all get hit with the boom, boom. Beats on beat, satellite radio, y'all get hit with the boom, boom. Y'all get hit with the boom. Just keep it bumping, bumping. Just keep on going, going. Let the beat rock. Let the beat rock. Let the beat rock. Just keep it bumping, bumping. Just keep on going, going, going. I like that boom, boom, pow. Them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next now. I'm so 2008, you so 2000 and late. I got that boom, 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 that future boom, boom, boom. Let me get that. Boom, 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 gotta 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 get that. Boom, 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 that boom, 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 that boom, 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 boom. Ak ilo tōre in me Ukulele Boys rej baj kōttoojak wōt, jemaroñ ke welcome tok ñan ioon stage Tamioko Dancing Group. Juon kabbokbok aḷaḷ. Kabuñ, kabuñ, juon kabuñ ḷọk. Kamiegos Dancing Group. Bar juon alen, epojak tok koṃ eo rej ṇa kōn tar ḷokwan ṃōk iar, im kab Gilbert East Dancing Group. Ijoke ṃokta jān enaaj wanlōñtak ioon stage, koṃ eo rej ṇa kōn Ukulele Boys im jemaroñ ke leḷọk juon kabuñ ḷọk. Welcome tok er ñan ioon stage. One, two. Kabbokbok, juon kabbokbok eḷap ñan Ukulele Boys. Jen kabbokbok. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Ukulele Boy. Bwe kiiō ñan welcome tok ioon stage ej Gilbert East Dancing Girls, jenaaj jino kōn juon ledik jidik in Gilbert, ej pojak ñan an kōṃṃane kukkur eo an. Jouj im welcome tok ledik in ñan ioon stage. Leḷọk juon kabbokbok. Kwaḷọk juon kabbokbok eḷap. Ekwe bar juon alen, leḷọk juon kabbokbok ñan Gilbert Dancing Girls. To the left, to the left. DJ Cream Remix, Remix. To the left, to the left. Remix, Remix. Ryan Seacrest. Ladies and gentlemen, welcome to Kiribati Girls. This is a remix. I don't know what that was over here. Michelle Daniel and Miss Worldwide. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, Thank you everyone for this day. Gentlemen.